Бисмиллахир-рахманир-рахим. «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه». Хьайн дегӀ сацаде ахь, хӀай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйренашца а, суьйренашца а Дела хьахош болчу нахаца, Деле кхойкхуш болчу нахаца, шаьш Деле кхайкхарца Делан дуьхьа лууш болчу нахаца хьайн дегӀ сацаде ахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьайн дегӀ цаьрца сацаде бохуш хилча. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кхиийнарш бен ма бац уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и царел веза ма ву. ХӀетте а вай пайхамаре боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца хьайн дегӀ сацаде ахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега амру дича хьала а гӀаьттина, волавелла иза. Цхьана нахана тӀехваьлла, вукху нахана тӀехваьлла, ахьлу-суффа бохуш нах хилла цу заманчохь Мадинатехь а, маьждиг чохь Ӏаш. Иштта оцу маьждиган кучий санна цхьа чоь а хилла, оцу чохь вадаьхкина цхьа тӀулган экъа а хилла. Оцу экъанаш тӀе дӀа а бийшуш, цу тӀе хьала а гӀоттуш, цхьана бедарг бен дай боцуш, кусамаш а йоцуш, 400 сов асхьаб хилла уьш. Царех ву Абу ХӀурайрат. Эггара дукха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел вайна хьакхачийна ву иза. Оцу меттехь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀаьттина, вола а велла, царна юккъе дӀа а вахана, вахийта иза. Уьш чулкийна Дела хьахош бу. Царна юккъе вахийна элира бах вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Алхьамдулиллахь, хастам Далла бу-кх. Соьга сайн дегӀ шайца сацаде аьлла болуш болу нах сан умматах болларна хастам бу-кх Далла», — элира цо. ТӀаккха и нах пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгал боху цу меттехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхиийна болуш болу нах, цо Дела хьахорца нисбина болу нах, цо Делах кхерарца кхиийна болу нах, цо гӀиллакхаца кхиийна болу нах, тӀаккха цо кӀеда-мерза хиларца кхиийна болу нах, и нах бу уьш. Оцу нахана юкъа ша дӀа а воьдий, вахьа а гӀой, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ша кхиийна болчу нахана юккъе вахьа ву-кх иза Дала. ХӀунда хаьа вай иза? Дера ца хаьа вайна иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш цул беза а болуш, дера ца хаьа вай. Вай Ӏамадарна дуьхьа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат Ӏамадарна дуьхьа вай хӀун лело деза? Вай хьенан юкъе ваха хеташ деза? Вай хьенца цхьаьна хила деза? Вай хьенан тӀаьхьа даза деза? ТӀаккха вай мила дош хета веза хьагойтуш, Дала амру дина вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга оцу нахаца хьайн дегӀ сацаде ахьа.